สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TPGM Channel อีกครั้งนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่กับ Genshin Impact อีกแล้วโอ้โหรู้สึกเล่นเกมนี้แล้วแบบติดเลยแหละติดมือถือร้อนเนี่ยติดจัดเลยไม่รู้ว่าทำไมเกมนี้มันมีอะไรดีนักหนามันเล่นแล้วมันเพลินเหลือเกินครับแล้วก็มาอยู่กับเควสหลักนะต่อจากเควสเดิมเลยก็ไม่ใช่เควสหลักจริงเป็นเควสรองเควสหลักมันต้องให้นักผจญภัยเลเวล 10ก่อนครับมันถึงจะกดล็อกได้มันจะมีนักผจญภัยตรงนี้เห็นไหมนี่ตรงนี้นะครับให้เควสนักผจญภัยตอนนี้ผมยังมาดูเควสเสริมกันดีกว่าแล้วมาดูต่อที่เควสครับเควสให้คุยกับแอมเบอร์ Hey here over here เสียงดังไปหน่อยตอนนี้ผมยังจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าอะไรกันแน่แต่พอศึกษามาคร่าวๆแล้วแหละว่ามีตัวละครมีอะไรยังไงแต่ตัวละครเกมนี้มันต้องพึ่งกาชามันยากเลยถ้าเล่นแค่เกมที่แบบพึ่งกาชาอย่างเงี้ยโอ้ยแย่แล้วอะไรเนี่ยขอตั้งใจตรงนี้นิดนึงครับมินิเกมมันเยอะครับเกมนี้มินิเกมมันเยอะมากถ้าเห็นนะถ้าทุกคนเห็นว่ามินิเกมมินิเควส Seems like you've got the hang easy. You've fun this way. Once you've passed this final, just keep thinking about that ผม license. พยายามจะไม่ใช้ฟาสต์ทราเวลพยายามจะเดินเพื่อหาไอเทมใหม่ๆตลอดมันก็เจอจริงมีอะไรใหม่ๆให้ดูตลอดครับแค่ขึ้นมาตรงนี้ก็เจออะไรใหม่ๆแล้วWindborn Traveler, you are required to land at once by the order of the Knights of Favonius. ลงแบบเท่ๆลงแบบเท่ๆนี่ฮะได้เควสเสริมใหม่เควสเสริมสามารถปลดล็อกอะไรได้หลายอย่างเลยนะหลายอย่างจริงๆเราพยายามคุยกับ NPC ทุกคนที่เราเจอนะเควสพวกนี้จะได้ของพิเศษมากมายแต่ก็จะผมจะที่ผมศึกษาดูนี่ของในเกมยังแพ้ของกาชาครับต้องเติม It is against the. You have the right to remain silent. Anything you say will forever carry on the wind. Wait, I'm an instructor. This is a gliding exam. Oh, I see. Well, you picked a bad time to hold your gliding exam. Really? Why? The Knights of Favonius received a report from a sister at the cathedral claiming she saw Raptor gliding around these parts. I thought your student here must have been his partner in crime. Raptor? Who's that? A known criminal in Mondstadt. He always uses a wind glider to commit his crimes, so... Wow, he flies fast then. So far, we haven't managed to catch him. But he escaped with the artifact. Fortunately, one of the sisters put some secret markings on the artifact using elemental magic. But he was too fast, and we couldn't even keep up with the trail the markings left behind. Well, if you need help chasing down a gliding criminal, I'm the one for the job. So tell me, which way did he go? As far as I know, he was last seen near Springvale. But that was some time ago. Leave it to me. With us chasing him down together, he doesn't stand a chance. Once we've got this Raptor guy, we'll pick up where we left off. But no need to worry. I'll be sure to have a word with Jean. เป็นคนดีตลอดโอเคไหมครับนักผจญภัยใกล้เวล 10 แล้วไหนล่ะ This is Springvale. There must be some clues about Raptor around here. The sister from the cathedral put some secret animal markings on the artifact he took.
Use your elemental sight and keep your eyes peeled for clues. โอเค Looking burn Hey, what do you think this is? It looks like a broken tree กิ่งไม้ branch. หักครับ Oh, Paimon knows. It's from a frame of a wind glider. Therefore, there are no elemental traces on it. It looks like it's just a plain old tree branch. เกลียดจังเกมหาของเนี่ยเดนมาร์ก How do we know if this was left by strange bird or an animal slime? Animo slimes are airborne creatures. They don't leave marks on the ground unless someone stomped on one to take off. How do we know if this was left by raptor or an animal slime? Either way, let's make a mental note of these markings. They're very clear. มีแรปเตอร์เลยเหรอ Fabric piece A strip of cloth with animal markings on it. Looking at the design and the way it's woven, there's a good chance it came from a wind glider. Wow, Outriders have to be textile experts now? If this really belongs to Raptor, it must mean his wind glider is broken. It appears that the elemental markings point this way. Huh. Well, do you think he ran off ahead? There's only one way to find out. Come on, we should keep following the markings. Ooh, what's that? Looks like something's going on up ได้ ahead. ยินเสียงอะไรครับ It sounds like there's a battle going on. Could that be Raptor? Quick, let's keep going. อีกแล้วหาเรื่องใส่ตัวอีกแล้ว Thank goodness, the Knights of Favonius have arrived. The hilly trolls won't dare pursue me any longer. What happened? I can't believe it, but the hilly trolls attacked our carts. Luckily, I outran them. Hilly churls? But I thought the Knights of Favonius had cleared out most of the hilly churl camps around these parts. It's a small camp not too far from the village. The route I take on my delivery runs ensures I steer clear of it. But today, some crazy fellow suddenly fell out of the sky and landed right in the camp. Now, who does that remind me of? Oh, it really riled them up. They chased the funny-looking fellow as he fled, which brought them out in the open. I managed to get away, but they smashed my fruit carts to smithereens. Oh, I don't know what I'm gonna do when the merchant caravan gets here tomorrow. Funny looking? In what way? He was holding on to something. Must have been heavy because he couldn't glide in a straight line to save his life. Maybe that's why he fell. Honestly, people like that shouldn't be allowed in the skies. It doesn't take a genius to know you're not supposed to carry heavy objects while gliding. I'm gonna report that idiot and make sure he gets his license revoked. Heavy object? The artifact? This could well be our guy. Tell me, did you see which way he went? I managed to catch a glimpse as I ran from the hilly churls. I think he went that way. Seems like a strong lead. On with the chase. Oh, and don't... เอาเย้วเวทตามหาเย้วไกลๆตลอดเลยอะสปริงเกอร์โอเคไม่ได้เรื่องอะไรมาก Look where we are. The elemental power on the artifact must have worn off. Raptor must have realized the markings would give away his position and sent his minions to slow us down. That way, when the effect wears off, he can make his escape. He won't get away with this. After him! ผมเจอร่องรอยครับผมเจอร่องรอยเขาดันเจียนอีกแล้วเว้ย
เคท้าทายได้เลยครับไป However, it looks like the only way we can catch up is if we glide. But there's a ton of enemies below. They'll definitely attack us after we take off. If we're gonna do this, we'll have to glide and defeat them in one fell swoop. You still had one stage to go in your exam, right? Yeah, but what's that gotta do with anything? How about we make this the third and final stage of your gliding exam? Are you sure that's how the exam is supposed to go? It's a custom version of the exam, designed by yours truly. Besides, the normal version of the exam wouldn't be fit for the hero of Mondstadt herself. So, what do you say? Woohoo! Good answer! Prepare for takeoff. Raptor awaits you once you defeat all these enemies. Then that gliding license is yours. ให้เราบินนะให้เราบินไปงานยากใช่ปะงานยากๆให้ทำเควสบ้าบอคอนแตกเลยนะมีเกมมันเยอะเกมเนี้ยบอกให้ปีนไปข้างบนยังไม่หมดโอ้โหตายก็ว่าไม่เควสไม่เขียวเกมนี้ต้องเหมือนต้องตั้งใจเล่นอ่ะเล่นที่เกมไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นแต่เพลินครับเล่นเกมนี้เพลินเล่นเลยไปไหนอ่ะนี่เหรอไม่ได้ตายนะแต่แค่ไปผิดที่ให้แบงค์บนเมื่อกี้มองเห็นสายลมตรงนี้นี่ขึ้นมาแล้วนี่ระเบิดไปดิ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 ครับระเบิดไปดิครับระเบิดไปดิครับระเบิดไปดิครับลูกสุดท้าย Nice! You breezed through it. ผ่านอย่างสวยงาม You're a natural. I knew you'd be fine. All that's left now is to grab ourselves a raptor. Let's go. จับแรปเตอร์ก็พอพูดเหมือนง่ายเถอะเดินมาจับเพลินเลยโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยยิงกล่องไฟครับยิงกล่องไฟนี่เป็นดาเมจชั้นดีครับผมบอกเลยเป็นดาเมจชั้นดีแน่นอนไม่ต้องเล็งที่ตัวศัตรูครับเล็งที่กล่องไฟแล้วก็เดินหนีครับตายไหมตายแน่นอนแล้วว่าง่ายนิดเดียวครับโอ้ยโดดลงมาทำไมเนี่ยห้าวเยี่ยห้าวจัดบ้าไปแล้วการขอจัดการพวกนี้ก่อนจัดการพวกนี้ก่อนตัวเกะกะครับพวกนี้มันตัวเกะกะ
ร์ท I'll race you there. เอาให้ตายเอาให้ตายไม่โดนนะไม่โดนโดนสักทีเถอะโดนสักทีเถอะโดนสักทีเถอะถ้าเล่นในคอมได้ง่ายกว่านี้นะครับดวงยังดวงยังไม่ไหวกับมึงแล้วนะไม่ไหวกับมึงแล้วนะไม่ไหวกับมึงแล้วนะก็ให้ใช้พระเอกใช่ไหมต้านทานเหรอทำไมท่าน้ำทำไมท่าน้ำคือท่านลมปะล่ะประตูครับมีเรื่องให้ทำยากๆตลอดนี่มีกล่องเลยเหรอแปลกนะเนี่ยเห็นกล่องแล้วเห็นกล่องแล้วทิ้งตัวครับโยกออกมายังไงดูเปิดประตูเห็นกล่องครับเกิดนี้นานมากบินอีกแล้วโอ้ยเซ็งสักทีเถอะนานแล้วนะ It looks like there's no way across. He must be around here somewhere. Amber! Over there! If you insist on chasing me, so be it. Huh? Who brought the little girl? You must be Raptor. You can't escape. I don't need to escape. There's no way you can make it over here. Oh, it is pretty high. And quite far. Oh, little girl, why don't you run along home now and let your leader deal with this? Hey, watch it! You're talking to a Knights of Favonius outrider. You're right. He's right there in front of us. If only we could glide across. So how did he get across? Can you see anything with your elemental sight? Bye-bye, kiddo. Oh no! He's getting away! We can't hesitate any longer. The only way to get across is to glide there. But... Don't worry. I'm the gliding champion of Mondstadt, remember? If Raptor can do it, I can do it too. Oi, Outrider! You have less chance of surviving this than jumping off the Animo God statue in Mondstadt without your wind glider. Paimon sees your point. If you rule out everything that's completely impossible, gliding is the only idea left. Remember that book I lent you? The one I thought was the gliding manual, but wasn't? The first birds couldn't fly. Flight was their reward for their courage to plunge into the canyon. Be my witness. Raptor says I'll never make it. But if you listen carefully... Wait! Stop! You'll never make it! Come on, off you go now. Raptor says I'll never make it. But if you listen carefully... The wind says I will make it, and that's... Amber! No! You're gonna fall! You're gonna... It's
easy, kid! You must have known about the wind current. There's no way you would have jumped otherwise. The wind takes care of those who have courage. Now sit still and await your arrest, There's no like a end to good this. little boy. Have a taste of this! Here's something special. ลงกับน้ำลงกับน้ำกับน้ำไปน้ำแข็งกับน้ำลงกับน้ำแข็งครับจัดการลูกกระจอกก่อนบอสเดี๋ยวก็จัดการน่ารำคาญครับ Don't get frostbite. เก่งนะกับแรปเตอร์เก่งนะกับแรปเตอร์เก่งนะกับแรปเตอร์ What's the hurry? Freeze! Go, Baron! A little taste. ไงล่ะ All right, I got him. I only noticed the wind current from in the air, and it's the only one. It would be suicide to try and escape in the direction Raptor was going. In other words, the only way Raptor could have gotten out would be this way, past. Aha! So he was just trying to fool us by acting smug, in the hope that we would just give up and leave. Little did he know we're not so easily fooled. It was all thanks to your sharp thinking. Just like a wise man once said, once you eliminate the impossible, whatever remains, no matter how improbable, must be the truth. At the end of the day, gliding is 7 parts technique, 3 parts instinct, and then 90 parts courage. What you did now looked more like 99 parts courage. It was just like in my first gliding exam. I was super nervous, but in the end, there was nothing to be afraid of, and I passed no problem. I kinda missed that nervous rush in the exams I've done since then. It just... Sorry, Paimon thought you said you passed no problem. What do you... well, you see, the thing is, Mondstadt is all no glide zone this, no landing zone that. Every time I get my license, it keeps getting revoked. I must have taken the exam about 15 times altogether, but I always pass the first time. I guess my little gliding manual ain't so bad after all. Let's go and get a copy of the real gliding manual from Acting Grand... I'll head off first because I need to escort Raptor back to the city. Once you're back in the city, don't forget to come find me at the cathedral. I'll issue your gliding license there. โอเคครับมิชชั่นคอมพลีท She just can't Sabi yan. sit still, can she? Guess that's why she's the outrider. When this is all done and dusted, let's head to the cathedral in Mondstadt. Getting this gliding license has turned into quite the adventure.